Talofa lava i lenei foi vaiaso ua tatou aulia manuia mai, soifua manuia, alo mai o le faaopoopoga o Atamua a lau Samoa Entertainment TV. Ua faatusatusa e le Minisita o le Soifua Maloloina le eseesega o fausaga o fale mai le silia i le 30 tausaga talu ai, pei o le fale o le Malo i le eleele fou, faatusa i le maota gasegase o le Tupua Tamasese Meaola i Motootua, faatoa 13 tausaga ae ua le masino faaletonu o lo o molimauina. Na ta'u e le Minisita i le talamua, o le faafitauli e tatau ona taga'i i ai mo le falemai o le a putiputi i ai mai lava i le taimi na faatoa uma ai ona fau ma faaaoga. Peitai, sa le i ai se fuafuaga alualu mamao mo le a putiputiina o le falemai talu ona uma ona fau po o le leai lea o se maintenance plan. Ae o le tele o faitioga i le falemai e faasaga i ona foliga vaaia i le mamā ma le tausia o lona siosiomaga i totonu ma fafo, ma le faigata ona toe faufau ma faalelei faaauau. Peitai ua i ai lipoti o fautuaina ai le manaomia o se falemai fou. Ou te iloa o le maintenance tatau ona i ai, a ua omai foi lipoti, ia ua le toe aoga toe fai se isi toe lipea e moomia loa se falemai fou. Ia, e pei o nai vaega ia o la e tilotilo totoa i ai, pe o gafea tonu e tatou te amata mai ai, ia o la e taumafai ia le tatou vaega ia ina ia mafai ona fai le maintenance. E mo se faataitaiga e le gata o tiles e mafilifiti, ia o luga pei e liki mai ma sau suavai, ia o vaega uma ia sa le i magafagafa lelei ai e ono tupu i se taimi vave. 13 tausaga e le i leva tele lea falemai. O le fale lea tatou te i ai i le taimi lenei ua 35 tausaga. Ia na e te silafia ma e tagatagai atu, malulu, a o le matuai tele o tagata o lo o i totonu i i, mafua lelei le maintenance. Ou te iloa o le maintenance tatau ona i ai, a ua omai foi lipoti, ia ua le toe aoga toe fai se isi toe lipea e moomia loa se falemai fou. Ae ona o lea e fou i totonu o le Matagaluega e le le atoa se vaiaso, ia pe faatoa tasi foi le vaiaso, ia faamoemoe o le tele lava o tatou galulue faatasi, ma lipoti mai ni vaega e ave i ai le faamuamua, o le a fesoasoani lea mo le toe faufauina o le tatou sa folau. Saunoa foi le Minisita fou, le Sugava Aoao i le faatalanoaga lava lea o taua i luga o lo o silasila totoa i ai, o le tele o le galulue faatasi ma lipoti atu me ave i ai le faamuamua e fesoasoani i le galuega. E moni lava le taavale Land Cruiser Double Cab 2025 ma le taavale Hyundai 2026 o faailoga muamua o le lulu o le sailiga o le amiotonu. O le aso lenei, le aso Faraile 26 o Setema lea ua molimauina mai ai i Mulifanua le loli fata taavale o lo o fata atu ai le Land Cruiser Double Cab 2025. O le taavale lea na o le $20 Samoa lona tau, pe afai e manuia lau pepa lulu $20. O taua e le Pulega o le Sailiga Tupe a le Saili le Amiotonu, o le aso lava ia ua faalauiloa ai i Mulifanua e 2 itula i le uafu, 2 itula o le loli fata taavale lea i luma o Toleafoa i Fasitoo-uta, faapena foi i luma o Frankie Usoalii ma le Farmer Joe Saleimoa ma faasolo ane ai i Vaitele. Ae mo le Aso Toonai aso 27 e fata solo ai le taulaga i Apia ma avatu ai i le Maota Samoa i Vaitele. O le Land Cruiser lea e tuu lava i luga o le loli fata e le tuua i lalo, ma o lo o faaauau lava le faatauina o pepa lulu seia le aso 18 o le masina fou o Oketopa ma se'i ai i le aso 31 o le masina fou le lulu o le sailiga o le amiotonu. E le laitiiti le galuega ma le faamuamua ua folafola mai e le sui o le Malo Amerika i Samoa e fai mo le aoga tulaga lua magiagi i le faapaaga a lona Malo ma le Pasefika. O taua e lana faamatalaga faalauaitele le vaiaso nei i le faataua ua ave i le fausia lea o faleui mautū o le aoga ma isi galuega aputiputi mo le aoga tulaga lua. O le poloketi lea e faapitoa lava mo faiaoga ma fanau aoga. E 20 inisinia o le a galulue ai le toe fauina o le faleui, o paipa ma toe faaleleia le ato o le fale. Peitai, na uluai asia le galuega manaomia i magiagi e le sui o le Malo o Amerika i Samoa Daniel Tarapaki ma le sui ofisa sili o le Matagaluega o Aoga Tuaopepe Berenice Tinei. Ma talanoa ai le taitai o le poloketi, e le na o le faaleleia o le vaega o le faleaoga, e aofia ai foi ma le faaleleia o le soifua maloloina, o le saogalemu, ae o le lumanai o le aoga magiagi ma ona tagata. Ua tatala ai foi i le vaiaso lenei le maota fou o le SANCO, o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti Samoa i Vaitele Tai. O le galuega na faatupe e le Malo o Iapani i le $415,000 ma le fesoasoani a ana paaga ae o le sao foi o le SANCO i le atinae. Ma molimauina e le Minisita o Tupe, o le Sui Palemia le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo, ua tatala ai foi ma le avanoa mo manuia o Faalapotopotoga Tumaoti i Samoa. Ae o le agaga foi lena o le saunoaga a le Peresetene o le SANCO Lavea Luanafoi ma ia faafetaia ai le galuega ua maea. E iloa i se taimi o le aso pe fia ni faipule manumalo a le FAST ma le HRPP o lo o faaulu ni a latou foi tagi faaletulafono faasaga i faipule faiaina ua luiina o latou nofoa i le Palemene. O le toavalu o sui manumalo e aofia ai le toalima o faipule o le FAST ma le toatolu a le HRPP. O lo o faatalitali le Faamasinoga Maualuga mo le taunuuga o le vaiaso lenei na tuu atu ai le 5 aso i faipule faatautō e tali atu ai i tagi pe a mananao ai. Ua aafia atu ai ma le nofoa o le Fofoga Fetalai Aloitafua Mulipola, o le nofoa o le Sui Palemia Toelupe Poumulinuku Onesemo, o le nofoa o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva Fuimaono Tito Asafo, nofoa o le itumalo o Safata 1 Seve Te'i Fuimaono, nofoa o le itumalo Faasaleleaga 5 Vui Iiga Sione, Vaimauga 2 Lenatai Victor Tamapua, Faasaleleaga 2 Vaaelua Senetenari Samau, Faasaleleaga 3 Namulau'ulu Samileota. O le toavalu o faipule faatautō o taua i luga, e iloa ai le aso po o faila ni a latou foi tagi e tali atu ai i tagi a faipule faiaina o o latou itumalo i le uma ane o le palota tele 2025 mo le faamasinoga e faia lana faaiuga po o ai e faamaonia ana faatosina. Ma toe foi e fai palota laiti i latou e faamaonia, ae po o ai foi o le a le toe agavaa e tauva mai i se palota laitiiti. O faamasinoga ia o le palota o lo o faamoemoe i ai le Vaega Faaupufai a le FAS e maua mai ai nisi sui faaopoopo a le Malo ina ia faafaigofie ai ona faagaoioi le atunuu e pei o le pasia o mataupu i le Palemene e manaomia ai le 2/3 o faipule, le 34 po o le sili atu foi. E iloa ai foi i se taimi o le aso, le aso ma le faasologa o faamasinoga o le palota. O tala na o lenei aso Faraile Samoa, faafetai le tapuai mai, auaunaga lau Samoa Entertainment TV i lenei foi vaiaso.